الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وقد جاءت رسل ربنا بالحق، صلوا على رسولنا محمد، صلوا على قرة أعيننا محمد، اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد في عدد كل داء ودواء، وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد. كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان، وبلغ روحه وارواح اهل بيته من التحيه والسلام. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله، عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة. اللهم ارحم رسولنا محمد حتى لا تبقى رحمة. اللهم سلم على رسولنا محمد حتى لا يبقى سلام. اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد. كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا أشئت. اللهم عاملنا بما أنت أهل، ولا تعاملنا بما نحن أهل. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين، في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار، واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار. اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار، واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار. رب زدني علما وألحقني بالصالحين. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك، فأنت كما أثنيت على نفسك، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
وذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم. أكدوا معيتلر ملك سورة سندن 24. آيات 25-26 حتى ملك سورة سنن sonuncu ayetine, 30. ayete kadar. قُلْ هُوَ الَّذ۪ي ذَرَأَكُمْ فِي الْاَرْضِ وَاِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. Sizi yeryüzünde yaratan ve kendisine döneceğiniz yine O'dur. Bir önceki ayette sizi inşa eden de O'dur. Size işitmeyi, görmeyi ve gönülleri veren de O'dur. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Nedenli az şükrediyorsunuz. Sizi yeryüzünde var eden ve kendisine döneceğiniz O'dur. وَاِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. Okuduk bu ayeti geçen ders. Allah Azze ve Celle zatına döneceğimiz gerçeğini bize hatırlatmakta. Ve bu gerçek önümüzde duran bir gerçek. Hangi şekilde olursa olsun biz Allah'a döneceğiz. وَلَاِمْ مُتْتُمْ اَوْ قُتِلْتُمْ لَاِلَى اللّٰهِ تُحْشَرُونَ. İster kendiliğinizden ölün, isterse birileri sizi katletsin. Her halükarda Allah'a dönmektesiniz. وَلَاِمْ مُتْتُمْ اَوْ قُتِلْتُمْ لَاِلَى اللّٰهِ تُحْشَرُونَ. Bu anlamda ona dönmekten kurtulmamız, kaçınmamız ya başka bir yol bulmamız söz konusu değil. Allah Azze ve Celle قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذ۪ي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. De ki sizin o kaçınıp durduğunuz, uzaklaştığınız, firar ettiğiniz kendisinden ölüm var ya, قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذ۪ي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. Kuşkusuz ki o sizi bulacak, sizi yakalayacaktır. Ya başka bir ayette Allah Azze ve Celle وَلَوْ كُنْتُمْ ف۪ي بُرُوجٍ مُشَيَّدًا. Sizler çok sıkı korunan burçlarda dahi olsanız muhakkak ki ölüm size kavuşacak, yetişecek, idrak edecektir. كُلُّ نَفْسٍ
ذائقةُ الموت. Her canlı ölümü tadacak. Şu halde önceki hafta okuduğumuz ayetin sonundaki Allah'a haşr, onun huzurunda toplanmak, bizim bu içinde bulunduğumuz hayatın son tarafıyla alakalı gözle görünür bir şeye karşılık geliyor. Ölüm dediğimiz bir şeye karşılık geliyor. Ve bu hayatın içinde her an bildiğimiz, benzerlerimizin yaşadığı, zaman zaman ailemizde, çevremizde insanların yaşadığı bir gerçek, bir realite. Cenab-ı Hak, buradan işte bana dönmektesiniz. Ve bana dönmemeniz için herhangi bir engel, herhangi bir mani söz konusu olamaz. Biz bunu takdir ettik. نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُقِينَ Aranızda ölümü biz takdir ettik. Ve bu konuda aşılacak, geçilecek, zayıf bırakılacak değiliz. Elbette bunu size yaşatacak ve kendimize döndüreceğiz. Şu halde madem ki ona döneceğiz, o zaman Allah Azze ve Celle اِسْتَجِيبُوا لِلّٰهِ وَلِلْرَسُولِ اِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ Allah ve elçisi sizi, size hayat verecek şeylere çağırdığında icabet edin. وَعَلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ Ve bilin ki Allah kişiyle kalbi arasına girer. Gün gelir, umursamaz, geciktirir. Başka zamanlara ötelerseniz, gün gelir içinizde o iştiyakı, o arzuyu bulamazsınız. Gün gelir kalbiniz sizden koparılmış, ayrılmış olabilir. وَعَلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ اِلَيْهِ وَأَنَّهُ اِلَيْهِ وَأَنَّكُمْ اِلَيْهِ تُحْشَرُونَ Hem bunu bilin, Allah kalplerinizle sizin aranızı ayırabilir. Hem de bilin ki Allah'a dönmektesiniz. Şu halde ayette Allah'a icabet edin. Neden? Çünkü Allah kalplerinizle sizin arasını ayırabilir. Başka neden? Çünkü ona dönmektesiniz. وَاَنْ اَقِيمُ الصَّلَاةَ وَاتَّقُوا وَهُوَ الَّذ۪ي اِلَيْهِ تُحْشَرُونَ İbadet edin, Allah'tan sakının, namaza dikkat edin. Ve bilin ki ona dönmektesiniz. وَهُوَ الَّذ۪ي اِلَيْهِ تُحْشَرُونَ Dolayısıyla Allah'a dönüş realitesi ve bu gerçek hayatın her bir şeyine anlam katmaktadır. Hatta anlamlandırmaktadır diyelim. Çünkü ondan ayrı hayatın bir anlamı yok. Mevcut tüketildiği haliyle, bitirildiği haliyle geriye bir şey bırakmayan, anlamsız bir yaşam serüvenine benziyor. Eğer ileriye dönük kalıcı bir anlamı yok ise, o ileriye dönük kalıcı anlam da yaratıcıya dönmekle başlayan ve sonsuza açılan bir hayat olarak önümüzde durmaktadır. Dolayısıyla Allah'a haşredileceğimiz gerçeğini yaşamın her noktasında, her noktasıyla, her işiyle ilişkilendirip hayatı ona göre yaşayabiliriz. Makul olan da budur. Zira şayet bir otobüsteyseniz yahut bir yolculuktaysanız ve istikametiniz bir yere doğru ise siz artık her işinizi yolculuğunuzdaki durumunuza göre yaparsınız. Mesafe ne kadar kaldı? Gideceğimiz yerde zaten şu var. Gideceğimiz kişi zaten bize şunu verecek yahut şu olacak diye. Esas maksat, nihai gaye, hedef bütün yolculuğa hakim olacak. Bütün yolculuktaki olup bitenlere şekil verecektir. Ancak gidilecek yeri umursamayan, her defasında duraklarla ilgilenen ve bütün varlığını, hedefini, sermayesini duraklarda harcayan kimseler sonuç ile karşı karşıya geldiklerinde فَوَجَدَ اللّٰهَ عِنْدَهُ فَوَفَّاهُ حِسَابًا Kısa mesafeli arzulara, kısa mesafeli beklentilere odaklanmak kısa sürede tükenmekle karşı karşıya getirir. Allah Azze ve Celle böyle kimselerin amellerini ne de güzel seraba benzetmiştir. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيَعٍ Kafirlerin amelleri serap gibidir. Onlar hedefin aklederek hedefin varacağı yeri değil, şöyle bakarak önlerine kısa
bir ufukta gördükleri o seraba kapılırlar. Onunla meşgul olurlar ve her defasında kısa vadeli adımlara odaklandıklarından, kısa vadeli hedeflere odaklandıklarından uzun vadeli, kalıcı gerçeği, nihai hedefi göz ardı ederler. Amelleri de böyle serapla ilişkilidir. Çok kısa beklentilerle ve kısa mesafelerle ilişkilidir. Bu durakta durar, durur, burada biraz heyecan yaşar. Sonra bir sonraki istasyonla ilgili. Ama bu yolculuğun vardığı nihai hedefle ilgili bir şeyler düşünmek istemez. Dolayısıyla en yakında ne gözüküyorsa onları ancak o heyecanlandırmaktadır. اِنَّ هَا اُولَٰئِ يُحِبُّونَ الْعَاجِلَ Bunlar acele, yakında, acele olanı, yakında duranı seviyorlar. Bunlara ancak o heyecan veriyor, bunlara ancak o sevindiriyor. Halbuki Allah akletmek dediğimiz, ileriye dönük bir şeyleri hesaplayabilmeyi, bu sürecin nereye gidip dayandığını düşünerek, zihinde tefekkür ederek sonuçlandırabilmeyi, böyle bir imkanı Allah insana nasip etmiş. Hayvan değil ki en yakın gördüğü ağaçla heyecanlansın, böyle ötelerde daha güzel ağaçlara veya başka yerlerde daha verimli topraklara ve buralarla ilgili haritalara, hesaplara girişsin. O hayvan en yakında neyi görüyorsa ona yönelir, neyi kokluyorsa ona yönelir. Ancak insan da böyle davranırsa sadece gördüğüyle heyecan duyar, sadece en yakın duraklarla ilgili, en yakın mesafelerle ilgili olarak zihnini tıkarsa veya bunlarla limite ederse, sınırlarsa, işte onların hali hep serap gibidir. Görür bir şey, heyecanlanır, oraya doğru koşar, gittiğinde hüsrana uğrar. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيَعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً Susamış sanki onu su sanır, diyor Cenab-ı Hak. يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً حَتَّى اِذَا جَاءَهُ Ne vakit ki gelir, لَمْ يَجِدْهُ شَيْئًا Bir şey bulamaz. En nihayetinde وَوَجَدَ اللّٰهَ عِنْدَهُ فَوَفَّاهُ حِسَابًا Sonunda Allah'ı bulur karşısında ve Allah onun hesabını görür. Dolayısıyla وَاِلَيْهِ تُحْشَرُونَ realitesi, Allah'a dönmektesiniz realitesi, gerçeği, Kur'an-ı Kerim'in her tarafında karşımıza çıkan ve hayatımızda hep canlı tutmamız gereken bir husustur. Bu sebeple ki Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam ölümden daha güçlü bir öğüt, ölümden daha güçlü bir vaiz, ölümden daha güçlü bir uyarıcı olmadığını, insanların bunu hayatlarında sürekli bir tabela gibi bulundurmaları gerektiğini haber veriyor. Ne var ki biz mesafeyi uzatınca Allah Azze ve Celle'nin فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ Süreyi uzatınca ömür dediğimiz bizce uzunca yaşanan hayatın içerisinde vakti dağıtınca sanıyoruz ki artık sonu yok. Başkaları için gerçek olan bizim için yaşanmayacak gibi bir yanılgının içerisine veriyoruz kendimizi. فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ Sürenin uzaması فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ Kalplerimize kasvet getiriyor. Bildiğimiz gerçeklerin tesirinden kendimizi çıkarıyoruz. Sanki o gerçekler yokmuşçasına. Bilmemizin bir anlamı kalmıyor. Şuur dünyamızda etkisi kayboluyor. Sadece bilgi olarak bir yerlerde zihnimizde kodlanmış bekliyor. Bu şuur ile, etki ile, yaşamla, his ile bilgi arasındaki bağın kopması, emedin onu uzamasıyla فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ ve kalbin katılaşmasıyla gelen bir akıbet. Buna karşı insanın yenişmesi lazım. Bunu yenmeye çalışması lazım. Aklederek kendisinde meydana gelen bu uyuşmanın üstesinden gelmesi lazım. Bunun için Allah Azze ve Celle bize
sürekli olarak periyodik ibadetler emretmiştir. Bunlar insanı muhafaza eder. Bunlar insanın diriliğini muhafaza eder. Bunlar insanın şuur dünyasının canlı ve sağlıklı kalmasını muhafaza eder. Bunlar insanın beslenmesini, hakikat ile olan bağının kopmamasına imkan sağlar. Namaz bunların başında gelir. Kur'an'ın namazda icra edildiği, okunduğu, işlendiği, hissedildiği ve ibadet şovuyla Cenab-ı Hakk'a gösterilen bu kulluk ameliyesi, rükûyla, secdesiyle kişiyi Cenab-ı Hakk'a her defasında götürüp bağlar. Uzayan sürecin kişide oluşturduğu, kalbinde oluşturduğu kasveti giderir ve ölüm gerçeğini tekrar onda yeniler, tazeler, hatırlatır. Dolayısıyla ben bunları öğrendim, artık bu mevzuları biliyorum diye Kur'an ile bağ koparmak, bu mevzuları biliyorum diye ibadette gevşek davranmak, kişinin kendisini anestezik bir etkiye bırakması gibi bir şeydir. Bir süre sonra bunun vereceği etkiyle uyuşacak ve kendisini kaybedecektir. Dolayısıyla sanki düşünün ki öyle bir ortamdayız ki sanki bizi bayıltmaya çalışıyorlar. Biz bayılmamak için, uyumamak için, kendimizden geçmemek için bir şeyler yapıyoruz. Gâh limon sıkıyoruz üzerimize, gâh acı şeyler yiyoruz, gâh kalkıp hareket ediyoruz, kendimizi çimdikliyoruz. Uyumamak, dalgınlığa vermemek, dalgınlığa kapılmamak için, kalp ile aramızdaki bağın kopmaması için, hep hayata tutunabilmemiz için Allah'ın ve elçisinin çağırdığı şeylere koşmamız gerekiyor. Aksi takdirde yaşarken ölmeye, kalbimizle aramızdaki bağı kaybetmeye mahkum oluruz. O yüzden Allah'ın elçisi diyor ki öğrendiğinizde Kur'an'dan bir hakikati "Abdu aleyha bin nevacid." Azı dişlerinizle onu dişleyin sıkı sıkıya. Çünkü bu hakikat öylesine kıymetli ki bir an gafletinizle sizden uçup gider. Öğrendiğiniz hakikati, Kur'an ile olan bağınızı, bunu insanlarla paylaşmayı, hayatımızda dinamik bir unsur haline, dinamik bir parça haline getirmez isek, hayatımızın dinamik bir yönü haline getirmez isek, ölüm var gerçeği çok bir şey ifade etmez. Bir süre sonra böyle bize etki etmeyen, hayatımızda hiç yeri olmayan, sadece bildiğimiz zihinsel bir kodlamadan ibaret kalır. Bir arkadaş bana ölümü hayatında sürekli canlı tutabilmek için gidip kefen aldığını anlattı. Kefeni getirdim, kapının üzerine astım dedi. Her giriş çıkışta göreyim diye ve hayatımı buna göre tanzim edeyim. Yolculukta olduğumu, dönüşte olduğumu, hayatımın her an bitmek üzere olduğunu, aynı o yarışmalarda var ya hani bir süre veriyorlar, o süre içerisinde topları doldurmaya çalışıyor. Telaşlı bir durum, vakit hızla ilerliyor. Aynı benzeri bir durumun içerisindeyiz. Süre hızla ilerliyor. Her kendimize düşündüğümüz anda bir önceki düşündüğümüz andan daha az vaktimiz olduğu gerçeğini çok iyi biliyoruz. Bunu anlayayım, bileyim, hatırda tutayım diye böyle yaptım diyor. Ama bir zaman sonra bir baktım ki unutmuşum. Kefen ne oldu diye düşündüm. Kefen yerinde duruyor ama ben artık havlu olarak kullanmaya başlamış. Gelip gidip ellerimi siliyorum diyor. Ve onun bir kefen olduğunu bile unutuvermiştim. Dolayısıyla bu arkadaşın anlattığı demek biz illaki unuturuz, kaybederiz anlamında değil de bağlantı noktamızı sağlam, sağlıklı tutmaz ise ibadetlerimizi vaktinde ve olması gerektiği şekliyle cemaatle birlikte yapmaz ise biz bu gerçeği gözden kaçırır ve ölüm sürpriziyle karşı karşıya geliriz. Ölümün en kötüsü şok edici olandır. Ölümün en güzeli bilindik haliyle, farkındalığıyla, beklenilen haliyle, hele hele özlenilen haliyle olanı daha bir güzeldir.
o insanı şok etmez. İnsan ben seni bir ömür zaten bildim. Ben seni bir ömür zaten hep hesaba kattım. Yaşamımda hep sen hesapta vardın. Böyle bir ölüm insanın hayatına anlam katar. Ve böyle kimseler kitaplarını ellerine aldıklarında mutlulukla "Ha umukra'u kitabiya, işte benim kitabım, herkes okusun" diye insanların yanına sevinçle döneceklerdi. Onlara "Siz bu sonucu nasıl elde ettiniz?" diye soranlara "Biz hayatımızda ölümü hep hesaba kattık" diye cevap veriyorlar. İnni zanentu enni mulaqin hisabiya. Ben bir gün hesap ile karşılaşacağımı, bir gün hayatımın sonlanıp karşımda Rabbimi bulacağımı hep zannımda tuttum, hep hatırımda tuttum, hep bu bilgiyle, bu şuurla yaşadım diye cevap veren kimselerdi. Dolayısıyla ölüm böyle bir hakikat iken onu insanlara hep gelip anlatmış, onu hatırlatmış, bildikleri bir şeyi insanlara hatırlatmak kadar ufunet oluşturacak insanda. Böyle bir şey var mı? Hele hele bunu kendisine hatırlatan bir insanı düşünün. Bilindik şeyi tekrar tekrar kendine hatırlatma. Allah'ın elçileri, rasulleri de bunu yaptılar ve insanlara öleceksiniz ve Rabbinize döneceksiniz. وَعَلَمُوا أَنَّكُمْ اِلَيْهِ تُحْشَرُونَ Bilin ki Allah'a döneceksiniz. Bilin ki öleceksiniz. Bilin ki ölümden kurtulamayacaksınız. Bilin ki ölüm sadece başkalarını değil, bir gün sizi de nefessiz bırakacak. Bilin ki yerde yatan karga gibi sizin de cesediniz bir gün cansız yerlerde sürünecek, yerlerde kalacak, toprağın altında çözülecek, toprağa karışacak. Siz varlığınız ve hakikatiniz Allah'a dönecek. Yaptıklarınızla, yaşadıklarınızla. Onlara bunu hatırlattıkça Allah'ın elçileri, ölüm hakikatini göz ardı etmek isteyenler, görmemek isteyenler hep çok basit ama bir o kadar iğrenç, bir o kadar tiksindirici bir üslupla "Ne zaman?" demişler. 25. ayet. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ Dediler ki "Ne zaman? Bu söylediğiniz ne zaman olacak? Bu bahsettiğiniz şey ne zaman gerçekleşecek? Şu an gerçekleşiyor mu? Hayır. O zaman peki ne zaman? Bir süre ver." Çok iyi biliyorlar ki Allah Azze ve Celle insanın yeryüzündeki imtihanını ucu açık, kendince malum, belirli, adı konmuş bir zaman ile sınırlı ama insana bakan yüzüyle ucu açık gözüken ama illaki gerçekleşeceğinden emin olduğu müphem, meçhul bırakmıştır. Gizlemiştir. وَاِنَّ السَّاعَةَ اَتِيَتُنْ اَكَادُ اُخْف۪يهَا Saat de gelmektedir. Her kişinin saati de yaklaşmakta. Hayatın bizatihi tümüyle kendi saati de, kıyamet de gelmektedir, yoldadır, yaklaşmaktadır. Ancak Allah Azze ve Celle اَكَادُ اُخْف۪يهَا Ben onu saklıyorum, gizliyorum, gizlemeyi beceriyorum. O kadar aşikar, o kadar belirgin ama ben kudretimle onu gizli tutuyorum. اَكَادُ اُخْف۪يهَا Onu neredeyse gizliyorum. Yani Allah Azze ve Celle olmasa gizleyen gizlenemeyecekti. O kadar aşikar, o kadar belirgin bir hakikat. ثَقُلَتْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Göklerde ve yerde bütün ağırlığıyla artık gerçekleşmek üzere, düşmek üzere, son demini bekleyen damla gibi. لَا تَأْتِيكُمْ اِلَّا بَغْتَ Bakmayın o damlanın uzun süre orada çatının ucunda beklediğine. Düşeceği an tek bir andır. لَا تَأْتِيكُمْ اِلَّا بَغْتَ Ansızın düşüverir. Ölümün bakmayın geciktiğine, uzadığına. Geleceği an tek bir andır. Ve o an itibariyle her şey biter. Bağteten ansızın. O ansızın olan süre öncesindeki lastik gibi uzayan hayatın vaktinde, sürecinde kafirler
sözün ona ellerine bir şey geçmişçesine bir delil mi dersiniz, bir cedel aracı mı dersiniz? Böyle bir şeyi Resullere karşı seslendirmişler. Ne zaman? Ne zaman olacak bu iş? Bak 10 senedir sen gelip gidip bize öleceksiniz, Allah'a döneceksiniz, sizi hesaba çekecek. Şu kısa dünyaya odaklanıp zulme başvurmayın deyip duruyorsun. Hiçbir şey olmadı. Biz hala buradayız. Ne zaman olacak? Yarın mı olacak? Bir süre ver bakalım şeklinde istihza dolu ifadeleri seslendirmişler. Bunun bir anlamı var mı? Hangi akleden insan bunu sorabilir? Bunu ancak hasta kimsenin doktoruna ne zaman ölürüm doktor bey dediğinde bile doktorun mütebessim, ha, nereden bileyim, yani hastalanmış, ağır hasta, doktor buna bile müphem cevap verir. E düşünün ki hasta değil, akıllı, aklı başında bir adam kalkıp bu soruyu yine aklı başında kimselere soruyor. Hiç her an olabilecek bir şey, hiçbir emaresi olmayan, Cenab-ı Hakk'ın ansızın yaşatabileceği bir şey için süre istiyor, vakit istiyor. Olmazsa ne olacak? Olmazsa söylediklerin hepsi yalan demeye getiriyor. İşte onların içine düştüğü bu acziyet sadece kafirlerin Hazreti Nuh Aleyhisselam'a verdiği cevapta değil, hemen hemen bütün Resullere karşı toplulukların, ümmetlerinin, kavimlerinin verdiği cevaplarda görüyoruz. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de çok sık görürsünüz. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Aynı ifade, aynı kalıp ile Cenab-ı Hak aynen, biraz da belki ironik olsun diye çeşitli surelerde tekrar etmiştir. Bunlarınki nakarat demeye getiriyor Cenab-ı Hak. Ellerinde bir şey yok. İşte söyledikleri bu. Ne zaman? Ne zaman? Süresinin bilinmemesiyle gerçeği arasında kurulan ilgi. Ne kadar basit bir ilgi. İşte bunların bu kurdukları ilgi akletmediklerinin en büyük delilidir. Bir şeyin gerçekleşeceğinden emin olmakla o şeyin gerçekleşeceği süreyi bilmemek arasında nasıl bir ilgi kurulabilir? Eğer gerçekleşeceğinden eminsen bunu ikrar edersin. Yanı sıra süresini, vaktini bilmiyorum dersin. Vaktini bilmiyorum diye gerçekleşeceğini de inkar etmek ne diye? Şimdi diyorlar ki ilim adamları, deprem diyorlar. İllaki olur. İllaki olur. İlim olarak bunun olacağına eminiz diyorlar. Ama diyorlar ki ne zaman olur bilmiyoruz. Kalksa ne zaman olacağını bilmedikleri için deprem olmaz kardeşim deseler, bu akla sığar mı? Bu mantığa sığar mı? Resullerin hayatın sonlu olduğunu, biteceğini, sonlanacağını ve bu hayata itibar edilmemesi gerektiğini, var edene, yani ilk noktaya geri dönüleceğini hatırlatmaları, bu denli makul, bu denli anlaşılabilir bir gerçek iken kafirler tarafından işte böyle basit ve uyduruk bir karşılıkla güya savunmaya çalışılmıştır. Güya püskürtülmeye çalışılmıştır. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Bu yanılmamak için yapılan bir bahanedir. Bu görmezden gelmek için söylenen bir sözdür. Bu umursamamak için, bu cevapsız kalmamak için söylenmiş bir sözdür. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Ne zaman dediler? Cenab-ı Hak diyor ki اِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا. Onlar onu uzakta görüyorlar. Varlığından eminler ama mesafe açık görünüyor. Çok zaman var diyor. 20'sinde de aynı şey söylüyor. 40 yaşına geldiğinde hala çok zaman var diyor. Niye? Diyor ki 90'ında ölen de var. 50'sine, 60'ına, 70'ine gelse yine hala çok zaman var diyor. Bu kez 100 yaşında ölenlerden düşünüyor. Arada 30 sene var diyor. 30 sene ne demek? Ben 30 yaşıma geldiğimde bir ömür yaşamıştım diyor. Demek ki önümde hala bir ömür var. O önündeki ömür onun hiçbir zaman bitmiyor. Emeli uzattıkça, düşünceyi bu dünyaya odakladıkça
zamanı bahane edecek çeşitli sebepler bulabiliyor. Çeşitli hikayeler kendisi için uydurabiliyor. Adeta bu hayata tutunmak için gerçek hayatından, ölümünden feragat ediyor. Gerçeğin kendisinden uzaklaşıyor. Dolayısıyla da karşısına bir duvar gibi çıkıp onu çarpmasını, karşısına ansızın çıkıp onu yıkmasını bekliyor. İnsanın kendi kendisine kurduğu büyük tuzaktır bu. Kendi kendisini kandırarak kapanın içine çekmesidir bu. Halbuki gerçek bakış açısıyla, gerçeğiyle baksa, düşünse, kendisinden öncekileri yola vurduğu gibi kendisinin de Allah'a döneceğini, elçilerin gerçeği getirdiklerini, doğruyu getirdiklerini, hakikati seslendirdiklerini görecek, gördüğü şekliyle itiraf edecek, ikrar edecek ve hayatına yansıtacaktır. İşte akıl böyle bir şeydir. Akıl kelimesi Arapça bir kelimedir ve manası bağlamak, düğümlemek demektir. Akleden kimse kendisini gerçeğe düğümler. Akletmek kişiyi hakikate bağlamasıyla, bağladığıyla veya bağladığı kadarıyla sonuç vermiş demektir. Ortada bırakmış, sağa sola nereye gideceğini bilmeyen, hedefsiz, istikametsiz, cihetsiz kalmış kimseler, akletmemiş olan kimselerdir. Onlar her kalktıkları günün sabahında o gün ne yapacaklarını bilmeyen, hele hele uzun vadede hiçbir hedefleri olmayan çaresiz ve sefil insanlardır. Onlar yiyerek zevk alıp o zevk ile tatmin olmaya çalışırlar. İçerek, oynayarak zevk alıp o günü kapatmaya, o açığı kapatmaya, o deliği yamamaya çalışırlar. Onların ileriye dönük köklü, esaslı bir hedefleri, onların her istediğini onlara vaat eden bir Rableri ve onunla aralarında bir kontak bulunmamaktadır. Çünkü akletmemişlerdir. Akletmek kişiyi Yaradan'a bağlar. Akletmek kişiyi Allah'ın ilmine saygı duymaya, onun kudretini tanımaya, onun önünde hayranlıkla tapınmaya götürür. Bunu sağlayabilmenin en güzel delillerinden, akletmenin en güzel kullandığı, değerlendirdiği delillerden bir tanesi ve en önemlisi ölümdür. Ölüm realitesi, gerçeği kişinin hayatını anlamlandırır, hayatına mana katar. Ne kadar tersinden söylüyoruz veya ne kadar ters şeyler söylüyormuşuz gibi. Ölüm normalde hayatı bitiren, hayatı solduran, hayatı hiçe saydıran bir şey gibi gözükürken, müminler açısından ölüm hayata anlam katan, hayatın varlığını anlamlandıran, iyi ki var dediği ve ona göre yaşadığı, her yaşamın her karesinde hesaba kattığı bir gerçeklik. Ölüm üzerinden Rabbe dönüşü düşünen, Rabbe döndüğü bir süreci düşünen müminler, ölüme nişanlı, ölüme odaklı ve ölüme gebe bir şekilde yaşarlar. Onlar ölümü hayatlarında her an beklerken, kafirler ne zaman, ne zaman diye diye salmışlardır. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ Allah Azze ve Celle onların bu sözlerine karşılık Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde onlara cevaplar vermiştir. اَسْتَعِذُ بِاللّٰهِ لَوْ يَعْلَمُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا حِينَ لَا يَكُفُّونَ عَنْ وُجُوهِهِمُ النَّارَ وَلَا عَنْ ظُهُورِهِمْ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ Şu üzerini örtüp yok sayanlar bir bilseler, ateşin kendilerini kapladığı, yüzlerini sardığı, sırtlarını yalayıp durduğu anı, savamadıkları, ateşi kendilerinden bertaraf edemedikleri o anı bir bilseler. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ Hiçbir yardım görmeyecekleri o anı bir düşünseler. Onlar وَيَقُولُونَ مَتَى dediler Cenab-ı Hak. بَلْ تَأْتِيهِمْ بَغْتَةً Ansızın gelecek. Bilakis ansızın gelecek. فَتَبْهَتُهُمْ Onları ürkütecek, ürpertecek, korkutacak. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ رَدَّهَا Geri çeviremeyecekler. Şimdi olmaz diyemeyecekler. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ رَدَّهَا
وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ. Ve onlara mühlet verilmeyecek. Apışıp kalacaklar. Bir o anı görsen, ne zaman ne zaman diyenlerin düdük çaldığında nasıl ya veylena kad kunna fi gafletin min hada, vay bizim başımıza gelenler, biz bunu göz ardı edip durduk, bundan gaflet içerisinde durduk. Sonra ne diyecekler? Bel kunna zalimin. Hayır hayır, gaflet değildi bizimki, biz zalimlerdik. Biz bu hakikati zulmen yok saydık. Biz bilerek üstünü örttük. Biz kendimize zulmettik. Biz kendimize tuzak kurduk. Ya veylena. Şu cümleye dikkat kesilelim. Ya veylena. Vay başımıza gelenler. Kad kunna fi gafletin min hada. Biz bundan gaflet içerisindeydik. Yani bunu göz ardı edip durduk. Sonra da diyecekler ki bel kunna zalimin. Hayır. Biz zalim kimselerdik. Biz zulmettik. Yani hakkı göre göre, gerçeği göre göre yok saydık, üzerine bastık, çiğnedik. Bir ömür zalimce davrandık. Bel kunna zalimin. Bel te'tihim bagteten fetebhatuhum felâ yastati'ûne raddehâ ve lâ hum yunzarûn. Sonra Allah'ın elçisine dönüp Cenab-ı Hak diyor ki وَلَقَدْ اِسْتُهْزِيَ بِرُسُلِمْ مِنْ قَبْلِ. Senden önce de istihza olundu Resuller. Demek oluyor ki onların ne zaman demelerinin maksadı istihza gayesiyledir. Bu sorularıyla hakikati yok saymaya çalışsalar da hakikatin bununla ortadan kalkmayacağını biliyorlar. O esnada vakit geçsin, Resul cevapsız kalsın, o istihzaya maruz olsun. Seninle istihza ediyorlar. Senden öncekilerle de istihza ettiler. Bu şu demek, senden öncekilere de ne zaman ne zaman deyip durdular. وَلَقَدْ اِسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّنْ قَبْلِكَ. Ne oldu? فَحَاقَ بِالَّذ۪ينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Dalga geçtikleri, istihza ettikleri şey gelip başlarına geçti. Yani ne zaman ne zaman dedikleri şey gelip onları sarıp kuşattı. فَحَاقَ بِالَّذ۪ينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Sen onlara dön de ki قُلْ مَنْ يَكْلَأُكُمْ بِالْلَيْلِ وَالنَّهَارِ مِنَ الرَّحْمَةِ. Şunu düşünün, Rahman'dan gayrı kim sizi gece gündüz koruyor? Şu an emniyettesiniz. Kim size bu emniyeti sağlıyor? Ne zaman başımıza böyle şeyler gelecek diye sorarken şu an gelmediği anı kime borçlusunuz? Bunu bir düşünün. Tavanı başınıza kendiniz mi çattınız? Emniyetinizi kendiniz mi sağladınız da ne zaman burası yıkılacak diye soruyorsunuz? Kim tutuyorsa şu anda elinde, yıkmadığına şükredin. مَنْ يَكْلَأُكُمْ بِالْلَيْلِ وَالنَّهَارِ مِنَ الرَّحْمَنِ بَلْ هُمْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِمْ مُعْرِضُونَ. Bunlar meta derken aslında Rablerini hatırlamaktan yüz çevirmek için, Rablerini hatırlatan şeyleri yok saymak için böyle diyorlar. Ne zaman diye diye dini hayatının dışında tutuyor. Ben gencim, o öyle şeyleri ileride yaparım diye diye. Hayatı dinden, Rabbinin buyruklarından uzak yaşamaya adıyor. Ve bu yöntem, bu basit, bu çarpıklığı her halinden belli. Bu yöntemi insanların çoğu, bizlerin çoğu hayatımıza bir ilke olarak koyuyoruz. Ölümün uzaklığıyla kendimizi gevşekliğe verip hayatın kısa mesafeli, aldatıcı ve asla tatmin etmeyen şeyleriyle oyalıyoruz. Bu denli, gönüllü bir yanılsama yok elbette. Bunun adı zulümdür. Bunu kendi kendimize vel kunna zalimin, hayır hayır, biz öyle yanılıyor falan değildik, biz düpedüz zulmettik diyeceğimiz, ahvah edeceğimiz anı Cenab-ı Hak hatırlatıyor. Meta diyenlere, metayı sadece dilleriyle söyleyenler, Resulleri yalanlayan, ileri giden melek kimselerdi. Herkes metayı diliyle söyleyip Resul'e meydan okumaz. Bazı kimseler metayı kendi içinde söyler. Hayatta Rabbine, Rabbinin buyruklarına yer vermiyorsa, aynı metayı içten söyleyen ve kendisini yine Rabbinden uzak tutan kimseler aynı şeyi yapmaktalar. Bunlar böyle aşırı ileri gitmiş, taşkın kimseler diye kendimizden uzak bellemeyelim.
Meta'yı biz de kendi içimizde seslendirip gençliğimize güveniyor ya orta yaşlılığımıza güveniyor, sıhhatimize güveniyor. Ben iyi şeylerle besleniyorum, uzun yaşayacağım diyor ve Rabbimize dönüş gerçeğinden uzak tutuyorsak kendimizi, dolayısıyla ibadetlere olan dikkatimiz ve özenimiz eksik kalıyorsa biz de onlardan bir taife izlemektir. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.